mite pen India te zong hi veve sa mei guai aw. A numei a simmawh phadeuh pen mah tawh engduan pong kalama i cihte pen inn sungah khum tangtang zen uh hi. Sente zong kilamdang tuan lo ding. Ei Zomite zong tua nung a zui khinkhian. Bang hang hiam cihleh numei pen i sangtawi khol lohna i paunak sungah hong om hi. Numei khat le zabel khat ci zen hi. Numei hangsan akpi kihta ci vet hi na. Numei sat ding ngaina, zam tum ding ngaina ci vet. Numei khua le sakhi khua ci. Numei khem le vamim khem lau om kei buang kici na. Ema numei thu le sialpi kik tawh kilam kei ve aw a ci pian hi ve. Ei mite hi ei na hi pen. I numeite lamto lo lawmlawm ahi manin a, dena kei ben human right mata a kiphut khatna hun a lamto zek sam ni hun hong tung ta hi a ci kai ve mata. Tua manin a eite na numei lellel cih tu dong om lai hi. Ziten peuh tapa sang neih kei le a khul nuam peuh om lai zen hi. Tua teng tuni-in ah hoihtakin kidawm ni. Tua manin ah women empowerment kisam ta ding hi. Numeite tantu ngitu in ah ko 75, 6, 7 ciang pen ko 60 bang pha in ah, a hiang tua la 10 bang pen numei hi zo lo lai sen sam hi ve. Numei le pasal sangkahna kideidal lai hi. A tu-in ah hi nawn lo ding. Go gilhoih pen ahih leh Lai Siangtho sang hi kei banah hih pilna i got ding. I numeite tua mangngilh kei ni. Tua mangngilh kei ni. Tua manin ah numei le pasal kihel diamdiam a kimakaih ding khan i khantoh nop leh i paunakte om veve hi. Nupa kilungtuak khua khatin zo lo ci veve sam hi guai aw. Tua na pasal thuneih mahmah luatna sangin zong numeite mah tawh kikalkim leh tua hong manpha ding hi. Tuate nupite mah in mangman thei mah in ah, ko khua lamah bang cing ah lawmte pu le pate a gen theihna hi, khua kicim ding zong meigong nu khat i mangah kihil thei cici ciat hi. Tua manin ah numeite mah mailam thu piang ding zong a na theihkholhna i pu i pate in na nei khinkhian hi. Tua manin ah a kop in khut khat tawi khe khat khai bangin ah nupate hong nuntak ciang, en ni i pumtung nuntakna zong tuap nih tawh a nak gige ahi hi. Nakvang nih pan huih dik hang a, i mit nih tawh mah tawh i kim i pam en in ah, i bil nih tawh thu ngai thu za hi hang. Tua banah i khut nih tawh na sem, i khe nih tawh lam pai. Tua mah bangin ah numei pasal kikalkim leng, khut kilen khawm leng, na sem khawm diamdiam leng, khantoh gim nam mahmah ding hi, i cihna hi. Tua man numeite mah in ah mipi sunga om numeite naupangte haksatna a thei pen uh hi. Pasalte in ken thei zong i mawk cih pen hi leh man khin khol lo ding hi. Tua man numeite in ah kisap taktakna a pil mahmah pasal pan zong thei zo tuan lo ding. Tua man ah lapsang theihte lamsang ding, tawsawn theihte tawsawn ding. Zomi Zosuan taten a bucing khantohna taktak i ngah theih nadingin ah i numeite kihelna lo tawh, kihelna lo tawh kitangtung thei lo ding, bukim thei lo ding hi, kinusia thei lo ding hi, cihna tuni a thakin ah numeite pahtawi siamna Zomite lungsim sungah vomin khaici hoih bangin ah tuh ni, ci-in ah hong cial ka hi hi. Bangmah thei kei e i cih leh zong theih nadingin ah tawsawn pah ding, sinsah ding hi hang cih tuni zong a kihih lai hi hang. Tua ahih leh i gam i khua sung, i tui sung le i bangkua sungte ah hi na, dena bangin pil vive bang hi leng, tan 10 ong vive bang hi leng i gam i lei hong nuam ding hi cih pen i lamet hi. Tua manin i Zogam hong khangto ding, hong kikhel hanan ding hi. En dih ve ba, tulaitak zong အကြံပေးအရာရှိ i counsellor ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် zong en ve ua. Thangah huai lel hi. Tua manin i Zo le palnote hong kithawi un, hanciam lel un, Pasian in hong bawl mi mah hi hang. Tua in ah i galdon numeite thuneihna pia ni, thuneihna pia ni. Tua hi leh i Zogam ni bang hong tang ding hi, i Zogam hong paklun kik ding hi. Ka cih mah Eden huan sung pan numeite makaihna mah tawh a kipaikhia ahih mah bangin ah i Zogam Kanaan Eden huan sung i lut kik nadingin ah numeite mah makaisak kik ni a ci. Kei thu tua lo a kik mah tawh numeite mah hong muang bel, hong muang bel ing mah tawh. Tua hi dikdek hi, tua lo tawh kikalsuan thei lo ding. Amah i numeite pen in a bum le a siam mahmah uh hi. Mah tawh, bangci na hia, lentong kam khen ni zaw handalna ci sa me mah tawh. Amah zong mah zaw ciau hi ke hi mah tawh, a mawk a ciak ciak hak tua teng thui ke hi.